Пуканесем хускалаҫҫӗ, куҫӗсене вылятаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑх мар ку. Паянхи ӳнер центрӗнче театр пуканисен куравӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Сӑнранах ырӑпа усала уйӑрса илме пулать. Ӑшӑ чунлӑ пикесем яланах илемлӗ те сӑпайлӑ. Тухатмӑшсем хӑрушӑ, асамҫӑсемпе юмахсенчи ытти геройсем вӗсен хушшинче тӑраҫҫӗ. Ҫак геройсен маҫтӑрӗ Коми Республикинче ҫуралса ӳснӗ Виктор Карпенко. Марионеткӑсемпе пуканесен тӗнчине ача чухне лекнӗ те халӗ те унтах пурӑнать вӑл. Маҫтӑр театр мастерскойӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ. Спектакльсене валли декорацисем хатӗрленӗ, Мускавра ятарласа пуканесем тумалли ӑсталӑхне туптанӑ. Когда бабушка рассказывает сказку на ночь своему внуку, внук засыпает, и ему снится сон про принцессу добрых сказок. И результат, конечно, к нему приходит гном, злой волшебник, детям нравится. Маҫтӑр аллинче пур пукане те чӗрӗлсе тӑрать. Вӗсем утма е вӗҫме кӑна мар, хӑшӗ-пӗри тем тӗрлӗ хускану та тума пӗлет. Виктор Александрович ӗҫтешӗсемпе кашни спектакле валли сценари ҫырать, кашни сӑнарӑн сӑн-сӑпачӗпе тумӗсене шутласа кӑларать. Чи малтанах пукане ача-пӑчана юмахӑн тӗп шухӑшне ӑша хывма пулӑшать-ҫке. Куравсӑр пуҫне Шупашкарта пурӑнакансем тата хӑнасем «Ырӑ тӗлӗксен пики» спектакль курма пултарӗҫ. Ку – Ҫӗнӗ ҫул парни. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.